Gece gece bu kadar çok mumu nereden buldun ya? Evden getirdim. Ha. Ha. Neyse. Ha. Abinlere çok ayıp olmadı mı? Böyle kaçar gibi geldik buraya. Gibisi yok ya. Resmen kaçtık adamlardan. Zaten kafamın içi çocuk parkı gibi. Bir de onlarla uğraşamam ben ya. Kafan neden çocuk parkı gibi? Boş ver. Sen abimlere takma. Ferhat. Gözlerin mutlulardan bir haber veriyor. Gözlerin umutlardan bir haber